inflammation of the central nervous system, which can lead to stroke, and you become a vegetable lying in bed forever. นะครับการที่เรามีเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนี่มันอาจจะเกิดจากการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางที่ทำให้เราไม่สามารถเรามีอาการของการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ Likewise, if you take transfer factor, you prevent inflammation of the CNS central nervous system, and you prevent stroke. ถ้าเราทาน transfer factor เข้าไปเราก็จะป้องกันการอักเสบของระบบประสาทส่วนกลางแล้วก็ป้องกันการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ Once again, rheumatoid arthritis. รูมาตอยด์อาร์ไทรติสนะครับเป็นโรคข้อเสื่อมรูมาตอยด์นะครับ Is rheumatoid arthritis a disease of the young or a disease of the old? รูมาตอยด์อาร์ไทรติสรูมาตอยด์นี่เป็นโรคของคนหนุ่มหรือคนแก่คนหนุ่มสาวหรือคนแก่ครับ Oh, but I tell you, this is juvenile. ผมบอกให้นะครั Juvenile บ meaning 10, 11 years old. เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นกับเด็กด้วยเด็ก10 ขวบ 11 ขวบก็เป็นกันแล้ว Do you believe there's such a thing? 10, 11 years old having rheumatoid arthritis? เชื่อไหมครับว่าเด็ก10 ขวบ 11 ขวบเดี๋ยวนี้เป็นโรคข้ออักเสบเป็นรูมาตอยด์ Yes, there's an experience here. นะครับ Young patient with arthritis. เด็กผู้ป่วยอายุน้อยๆที่มีปัญหาอาร์ไทรติส The reason for that is that his own body will create an antibody against the joint. That's autoimmune disease. สาเหตุก็คือระบบภูมิคุ้มกันของตัวเขาเองเนี่ยจะเข้าไปโจมตีข้อของเขาและเป็นโรคที่ autoimmune disease But if you take transfer factor, especially transfer factor advanced trifactor, the middle suppressor segment will educate the body not to produce antibody against the joint. นะครับถ้าคุณบริโภค transfer factor โดยเฉพาะ transfer factor ขวดฝาสีฟ้า advanced นะครับมันจะเข้าไปให้ความรู้ของกับ suppressor segment ส่วนตรงกลางเนี่ยเพื่อจะบอกว่าให้ภูมิคุ้มกันอย่าเข้าไปทำร้ายข้อเหล่านั้น So, rheumatoid arthritis in this very young patient will be gone. นะครับรูมาตอยด์อาร์ไทรติสปัญหาโรคข้อเสื่อมข้ออักเสบกับผู้ป่วยอายุน้อยๆนี่ก็จะ What other autoimmune diseases do you know? แล้วโรคภูมิแพ้อื่นๆที่ autoimmune disease อื่นๆที่คุณรู้จักมีอะไรบ้าง Systemic lupus erythematosus. That's SLE SLE. นะครับ If you have acute attack, you have butterfly rashes on the face, ถ้าคุณมีปัญหามากๆแล้วน่าจะเป็นแบบผีเสื้อขึ้นมาเลยนะครับเป็นแดง and you increase your ANA or autoimmune antibodies, แล้วคุณก็จะมีแอนตี้อิมมูนแอนติบอดีมันก็จะต้องสูง please take transfer factor, trifactor, แล้วก็ลองบริโภค transfer factor trifactor ดู and even psoriasis. It's Okay. very ugly looking skin lesions. โซไรซิสนี่ก็อะไรนะงูสมบัติใช่ไหมฮะต้องสแกนเงินใช่ไหมฮะสแกนเงิน Patient taking this will have cure. ผู้ป่วยที่บริโภคแอดวานสารสีฟ้านะครับก็จะมีอาการดีขึ้นสแกน What is female cystitis? อะไรครับ female cystitis นี่คืออะไรครับ For sure, it is UTI or urinary tract infection. แล้วก็เป็นการติดเชื้อที่ท่อระบบปัสสาวะ It affects the ladies most of the time. มันมีปัญหากับคุณสุภาพสตรีซะส่วนใหญ่ You start to have urinary tract infection and then take the antibiotic in capsule form. นะครับเวลามีปัญหาท่อทางเดินปัสสาวะอักเสบนี่ก็จะมีการต้องใช้ยา It becomes recurrent and you become injectable form. แล้วก็พอมันเป็นบ่อยๆก็ต้องกินยาแบบฉีดและใช้ยาแบบฉีดนะ My wife is an obstetrician gynecologist, นะครับภรรยาผมนี่เป็นสูตินรีแพทย์ and she said her secret in treating recurrent UTI is just by adding transfer factor. เคล็ดลับของเธอในการรักษาโรคเหล่านี้ก็คือใช้เพิ่ม transfer factor เข้าไปในยา And the patient never came back anymore. แล้วผู้ป่วยก็ไม่กลับมาอีก But because of this happy patient, she refers more patients because go to Clinica Tan, they're very good. นะครับเพราะว่ามันได้ผลกับผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยเหล่านี้ก็แนะนำเพื่อนๆให้มาหาคุณหมอตันสิครับคลินิกนี้ให้ยาจ่ายยาแล้วได้ผล Have you ever had sore throat? เคยเจ็บคอไหมครับ Sore throat is dangerous. That's streptococcal infection. It can affect your heart. It becomes rheumatic heart disease. It affects your kidney. It becomes glomerulonephritis. นะครับการเจ็บคอนี่มันเป็นสาเหตุที่อาจจะไปทำไปมีปัญหาต่อโรคหัวใจและไตของคุณในอนาคตได้ This is a streptococcus bacteria now going into your throat. นี่ก็คือ Streptococcus bacteria ที่ตอนนี้เข้าไปในลำคอของเรา It has the tiny hairs which we call M protein. นี่ครับก็มีตัวขนาดเล็กๆที่เราเรียก M protein M protein are recognized as foreign into our body, M protein นี่เป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้าไปสู่ร่างกายของเรา and it is usually filtered out in the lymphatic system. It goes to the lymph nodes in the neck. แล้วมันก็จะเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเข้าไปสู่ต่อมน้ำเหลืองที่คอ
That's why when you have tonsillar infection, your lymph node gets enlarged. เวลาที่เราเป็นทอนซิลอักเสบเนี่ยต่อมน้ำเหลืองของเราก็จะบวม So the M protein now goes into the lymphatic system. It is filtered out in the lymphatic system. เอโปรตีนมันก็จะเข้าไปในระบบต่อมน้ำเหลืองก็จะถูกกรองโดยระบบต่อมน้ำเหลือง And here are the B cells within your lymph node. นี่ก็เป็น B เซลล์อยู่ในต่อมน้ำเหลืองเรา In the surface of the B cell are the receptor, and it can recognize the M protein from the streptococcus. และบนผิวของ B เซลล์นี่ก็จะมีB เซลล์ที่สามารถรู้ว่าอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอม They get hold of that M protein and send signal within the cell. มันก็จะคว้าตัวไว้แล้วก็ส่งสัญญาณไปให้เซลล์อื่นรับรู้ The signal will tell the white blood cell or the B cell to reproduce more. สัญญาณนี้ก็จะบอกให้เซลล์เม็ดเลือดขาวแล้วก็ B เซลล์เนี่ยผลิตขึ้นมามากขึ้นอีก So the B cell will go to the center of the lymph node and they will proliferate in that area. The B เซลล์ก็จะไปที่ตรงส่วนกลางของต่อมน้ำเหลืองแล้วก็เริ่มขยายตัวจากตรงนั้น After they have cloned themselves into a certain amount, they will now produce the antibody against the M protein. นะครับหลังจากที่ได้แตกตัวออกมามากพอมันก็จะเริ่มที่จะสร้างสิ่งออกมาต่อต้านกับ M protein. Here comes the antibody of the M protein against the Streptococcus bacteria. นี่ก็เป็นแอนติบอดีที่เอาไปจัดการกับ M protein. So the M protein will attach themselves into the Streptococcus bacteria to be tagged as foreign. นะครับ M protein ก็จะเอาตัวเข้าไปติดอยู่กับ Streptococcus bacteria แล้วก็เริ่มโจมตี So if they are tagged as something foreign, now macrophage will go near the Streptococcus bacteria and eat the bacteria. เมื่อมันมีสิ่งแปลกปลอมอยู่แมคโครฟาจก็จะเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้แล้วก็เขมือบสิ่งแปลกปลอมนั้นไปซะ That is how you get well from your sore throat. นั่นก็คือว่าอาการเจ็บคอของเรามันดีขึ้น So transfer factor works well, telling the macrophage to kill those Streptococcus bacteria. transfer factor มันมีหน้าที่บอกแมคโครฟาจให้เข้าไปทำหน้าที่เขมือบไอ้เซลล์แปลกปลอม So who has hepatitis here? มีใครเป็นโรคตับไวรัสตับบ้างครับ Especially hepatitis B, it's โด dangerous. ยเฉพาะ hepatitis B เนี่ยอะไร Because once you get hepatitis B, after 15 years, you have 30% chance of having liver cancer. หลังจากที่คุณมีติดเชื้อไวรัส hepatitis B 15 ปีผ่านไปคุณมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งตับ Once you have liver cancer, after 6 months, you are 6 feet below the ground. หลังจากเป็นมะเร็งตับภายใน 6 เดือนเนี่ยคราวนี้เราก็จะได้ไปกินเกี๊ยวอีกันเพราะว่าตายเรียบร้อย After, that's true. Dr. Roda tells us that it is effective in treating chronic active hepatitis patients. ดรโรด้าทำการศึกษาพบว่า transfer factor มันได้ผลในการบำบัดรักษาการติดเชื้อไวรัส hepatitis B. If you go through the Medline abstract, there are many studies on transfer factor. ถ้าคุณเข้าไปในเว็บไซต์นะครับหา Medline Abstract มันจะมีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับ transfer factor. Worth mentioning is AIDS. ที่น่าพูดถึงก็คือเรื่องของโรคเอดส์ It is what you call acquired immune deficiency syndrome caused by the virus HIV, human immunodeficiency virus. เอดส์ก็คือ acquired immunodeficiency syndrome ที่เกิดมาจาก human immunity virus. World Health Organization mentions that there are 1 million patients of AIDS in Thailand. นะครับองค์การอนามัยโลกบอกว่าในประเทศไทยมีผู้ป่วยโรคเอดส์อยู่ประมาณ1 ล้านคนผู้ติดเชื้อเอดส์ Just imagine if you only recruit this AIDS patient to take transfer factor, you'll be the #1 in the world. นะครับเพียงคุณออกไปแนะนำให้พวกคนเหล่านี้เป็นลูกค้าคุณจะกลายเป็นผู้จำหน่ายโฟร์ไลท์อันดับ 1ของโลกทันที I'll show you this study. เดี๋ยวจะให้ดูการศึกษาอันหนึ่ง HIV protocol. นะครับนี่คือวิธีการที่เราดูแลผู้ป่วย HIV 25 HIV patients, 20 are males, 5 are females, were taking transfer factor 2 capsules for 7 days. ผู้ป่วย HIV 25 คนเป็นผู้ชายซะ20 ผู้หญิงซะ5บริโภค transfer factor plus วันละ2 แคปซูลเป็นเวลา7 วัน And the control group, 10 HIV patients, took cycloferon, which is the treatment for HIV, 8 doses for 14 days. นะครับ control group ก็ผู้ป่วย HIV 10 คนที่ทานไซโคลเฟอรอน The result? ผลก็คือ The patient who took 2 capsules of transfer factor for 7 days resulted in substantial improvement in the immune indices, increased lymphocyte, increased T helper cells, increased cytotoxic T cells,
increase immunoglobulins, and increase cytokines. ผู้ป่วยที่ได้รับ transfer factor 2 แคปซูลเป็นเวลา 7 วัน มีผลในการเพิ่มขึ้นของดัชนีระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นทั้ง 5 ตัวนะครับ lymphocyte helper T cell cytotoxic T cell immunoglobulin และ cytokine So nowadays, TWA, people with AIDS no longer die with AIDS. นะครับปัจจุบันนี้ผู้ป่วยโรคเอดส์ไม่เสียชีวิตด้วยโรคเอดส์อีกแล้ว We have very good drugs for HIV plus our best immune booster in the world. เรามียาที่ช่วยเหลือผู้ป่วย HIV ได้อย่างดี และมี immune booster ที่ดีที่สุดในโลกนั่นคือ transfer factor So now you have added target clients for Transfer Factor Plus. ตอนนี้ก็มีเป้าหมายลูกค้าใหม่สำหรับ transfer factor plus อีกแล้วนะครับ Malignancy, malignancy ครับพวกนี้โรคต่าง it means cancer. ๆ cancer อะไร Dr. Pisa made a lot of study on malignancy. ดรพิซซ่าก็ทำการศึกษาเกี่ยวกับเนื้องอกเนื้อร้าย Lung cancer, มะเร็งปอด osteosarcoma is cancer of the bones. นะครับมะเร็งที่กระดูก Melanoma is cancer of the mole. ก็เมลานอมานี่ก็เป็นพวกมะเร็งที่เกิดที่ไฝที่ผิวหนังนะครับ It usually affects Caucasians. แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกับคนผิวขาว Do you know how to diagnose melanoma? How your mole become cancerous? Do you know how to detect them? รู้ไหมครับว่าเราจะตรวจสอบยังไงว่าไอ้ไฝไอ้เม็ดที่มันวันต่างๆเนี่ยมันจะเป็นมะ I'll เร็ง teach เมื่อไหร่ you how. เดี๋ยวจะสอนว่าให้ดูยังไง Usually your mole is a perfect round, perfect circle, right? ปกติไฝเราเนี่ยจะเป็นลักษณะกลมๆอย่างนี้นะกลม Well, A for asymmetry. You divide them into half, each of them perfect left and right symmetry. ๆนะครับถ้าเป็นไฝเนี่ย A ก็คือว่าต้องมีสองข้างเท่ากันอีกเส้นผ่านตรงกลางสองข้างจะต้องเหมือนกันเท่านั้น Now look at this. Is this symmetrical? อันนี้ Left สม and มาตร right? ไหมครับสองข้าง This is not symmetrical. B for borders. ไม่สมมาตรนะครับ B ก็คือ border ก็คือชายขอบมัน Look at the border. Is it perfectly round? It's ครับ irregular. ชายขอบมันไม่เป็นเส้นตรงมันเป็นกลมๆอันนี้ไม่กลมใช่ไหมครับ C for color. Look at the color. It's dark here. It's light here. It's not equal in color. C ก็คือสีมันสม่ำเสมอ อันนี้สีไม่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน D for diameter. If it grows beyond 6 millimeter, it might be melanoma. D ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางถ้ามันมีขนาดมากกว่า 6 มิลลิเมตรมันอาจจะเป็นมะเร็ง Let me show you other forms of melanoma. เดี๋ยวจะให้ดูมะเร็งผิวหนังต่าง This is especially typical among Filipinos. ๆนี่ก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นกับคนฟิลิปปินส์มากมาย Mole in the sole of the foot. เริ่มมีเซลล์มะเร็งเกิดขึ้นที่ฝ่าเท้า After a few months, there's already a lymph node in the inguinal area. นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีปัญหากับ After a few months, it goes to the brain and kills the patient. หลังจากนั้นไม่กี่เดือนมันก็ลามไปที่สมองแล้วก็ฆ่า Melanoma is very aggressive. นะครับเมลานอมาหรือเซลล์มะเร็งผิวหนังเนี่ยมันค่อนข้างจะโหด But I have a patient on transfer factor. After 2 years, she's still alive. ผมมีผู้ป่วยที่ผมว่าให้เธอบริโภค transfer factor 2 ปีที่ผ่านมาเธอยังมีชีวิตอยู่เลย I will be amazed at my patient because I would expect them sometimes to be dead after 6 months. บางทีผมก็ได้รับเรื่องประหลาดใจจากผู้ป่วยผมเพราะว่าบางคนที่ผมก็คาดว่าเขาจะเสียชีวิตภายใน6 เดือน And after a year, she comes back to me. I would say, "Are you still alive?" หลังจากปีหนึ่งผ่านไปเธอกลับมาผมก็ต้องถามให้แน่ใจบอกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า Yes, they're very alive and kicking with just transfer factor. ยังมีชีวิตอยู่สุขภาพดีขึ้น They may have the tumor within, but transfer factor are the policeman who keeps the tumor ไอ้เนื้องอกเนื้อร้ายมันอาจจะยังอยู่ในร่างกายเขาแต่ transfer factor มันจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเข้าไปควบคุมให้มันไม่สามารถทำร้ายเราได้ Any tumor that goes to the bloodstream is usually killed by the natural killer cell. เซลล์มะเร็งที่มันลุกล้ำเข้าไปในระบบกระแสเลือดเนี่ยมันจะถูกกำจัดโดย natural killer cell หรือเซลล์โดยเฉพาะ So if you have high natural killer cell activity, it will kill the cells that might have escaped the bloodstream and go to the metastasis. So natural killer cell prevents metastasis. เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการตื่นตัวของเซลล์เพชฌฆาตสูงๆเนี่ยมันจะสามารถกำจัดเซลล์มะเร็งที่เล็ดลอดผ่านเข้าไปในระบบกระแสเลือดซึ่งมันจะปิดกั้นกระบวนการ metastasis ของเซลล์มะเร็งให้ไปสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ Here's a video of a dendritic cell killing a melanoma or cancer of the mole. นะครับนี่ก็เป็นวิดีโอของ dendritic cell ที่เข้าไปจัดการกับเซลล์มะเร็งกระดูก This is the dendritic cell. This is melanoma. It's being eaten up by the dendritic cell. นี่ก็คือ dendritic cell นะครับกำลังเขมือบเซลล์เมลานอมาอยู่
And of course, cervical cancer, do you know that there's already a vaccine against cervical cancer? ตอนนี้มันก็มีวัคซีนที่ช่วยป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ Ladies and gentlemen, please have yourselves, men and women, be vaccinated against cervical cancer because you can prevent cervical cancer 70 to 80% of the time. ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับผมแนะนำให้ไปรับการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกซึ่งคุณสามารถป้องกันมาได้ 70-80% Even prostatic cancer. My dad died from prostate cancer 6 years ago. แม้กระทั่งมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับคุณพ่อของคุณหมอเองก็เสียชีวิตจากมะเร็งต่อมลูกหมาก But I've only known transfer factor for 5 years. Had I not given transfer factor, probably my dad would still be แต่ alive. ผมเพิ่งรู้จัก transfer factor มา 5 ปีเองถ้ารู้จักก่อนนั้นพ่อผมอาจจะยังอยู่ Please continue transfer factor. That will keep you alive. นะครับบริโภค transfer